Дала боху, хӀай Деле иман диллина долуш долу адам нах, хӀай Шех дезаш дерш, боху Дала, кхерийша Шех, боху Дала. Дала кхерийша бохург тахана цхьа берзах кхоьруш санна, цхьана лоьмах кхоьруш санна, хӀан-хӀа, и кхерар дац Дала бохуш дерг. Дала, Делах кхерар Дала бохучунна тӀехь лардалар ду, Дала ца магийначух лардалар ду, и хьарам ду аьлла дӀа а теттина, Дала магийнарг хьанал ду аьлла тӀе а лаьцна. Иштта оцу кепара а Дала хӀоттийна долуш долу низам, шена герга бохуш болу некъ а вай зергахь дуй хоуьйтуш а, кхерийша Шех бохург, и къематде мел чӀогӀа ду хоуьйтуш, Дала билгалдоккхуш ду иза, «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون» бохург дуй, оцу сахьт гучудоккхуш, шуна далар ма догӀийла, нагахь санна аша ша бохург ца дахь а, шу лар ца лахь а, шаьш бусалбанаш долуш бен, шуьга далар ма догӀийла. Цо гойтург и къематде чӀогӀа хилар ду. Цундела а дуьненан дахарехь вай мелла а дуккхачу хӀуманаш тӀехь хьакъ хила мегаш ду, вай и хьакъаш дӀа ца далар бахьана долуш, нагахь санна вай тидо ца яхь. Царах цхьа хьакъ муьлха ду аьлча, Делах кхерар, оцу дуккхах долуш долчу хьокъехь иза а доьзалла, ийманехь, гӀиллакхехь оьзда кхиабар. Тахана дино дуккха доккха долуш долу а дакъа дуьллу оцу тӀе, хӀунда аьлча и доьзалла ийманехь кхиаре терра, уьш оьзда кхиаре терра а, кхане ю дӀайоьдуш, цара дӀайига езаш ю и кхане, Делан лаамца цара лелош долчу бахьане хьаьжжа. Цундела уьш могуш хилчахь, кхидӀа йолуш йолу тӀаьхье а, чаккхе а дин могуш хуьлу. Уьш ца могуш хилчахь, уьш гӀийла хилчахь, дин гӀелло, гуттар чӀогӀа сийсаз долий хьал, дукха хӀума ю ахь низам гал а долий, да-нана хӀун ду ца хууш, доьзал хӀун ду ца хууш, массо а хӀума кега а лой, дукха доккха долуш долу хӀоттийна Дала низам гал а долу. Амма АллахӀа боху, цундела Шех кхера, шуьга далар ма догӀийла, шаьш бусалбанаш долуш бен, ша бохург дине бен. ТӀаккха, санна вай и доьзал тесна буьтуш белахь а, цунах вайга жоп доьхур долуш ду. Цунна боху, вай и доьзал тахана дуккха хӀума ду-кх вай хьехо, суначул дукха шуна а гуш а, вайна юкъахь а, тахана вай дайша, вай кхиочу хенахь вайна атта а хеташ цхьа а бала ца хиларца, вайна куьйга кӀел цхьа хӀума деъча, вайга цхьа хӀума дан а ца луш, вай гӀийла а долуш оцу тӀехь, вай муха нисдина хилла техьа, и низам муха дӀадахьалур дара техьа аьлла, хьайн хьуна ойла а хуьттуш, хьан хьаял ца кхочуш, цара дӀадаьхьна долуш долу низам дӀадахьа. ТӀаккха вайга боху, хӀай Делан лайш, إن انحراف الشباب, и адам, и кегий нах, уьш хӀаллакьхилар, уьш кегабалар, وفسادهم, уьш талхар, وسوء أخلاقهم, церан гӀиллакхаш вон хилар а, من المخاطر العظيمة التي تهدد أمة المجتمع. Иза тахана хӀара дерриге уммат, дерриге гулделла долуш долу мужтамаӀ уггар хьалха, уьш гулбелла болуш болу тоба йий, иза хӀаллакъяр ду боху, нагахь санна и гӀиллакх, оьздангалла, и талхар цу теган, нагахь санна масала цхьанхьа вохуьйтуш, белхаца царна виъ-пхиъ накъост хуьлу, царна юкъахь шиъ а цхьа гӀиллакх доцуш верг хилча, оцу шинна боьхалла яржийча а, оцу висина волуш волу кхо таг а бехво цара. Оцу кхаа тага гӀиллакх дохадо, оцу кхаа таг хила ма везара оьзда хила а, неӀ ца кхочуьйту кхара, хӀунда аьлча иблис хала ду, уггар мерзачун, дикачун, атта долчун, самукъа долчун тӀегӀерта дог доуьйту оцу иблисо. Цундела хӀокхара хӀара санначара Ӏамабо и жамаӀат галъяккхаргахь берриге неӀ. И тӀаккха цул тӀаьхьа боху: «وتسبب ضياع الأمة». Цул тӀаьхьа бахьана хӀутту, и санна болчара хӀотто бахьана кӀез-кӀез, кӀез-кӀез тӀедалдеш, и харцо боьхалла яржеш а, хьуьлла дерриге уммат бехдаргахь. Цхьана дегӀан цхьа агӀо бехъелча, цу тӀе дуьйна и сакхт хьан гуллуш, тамлуш дӀа а доьдуш. Тахана вайна юкъахь гӀеллуш дӀадоьдуш ду и хьал, мел дукха хӀума ду тахана дийца йиш йоцуш а, юкъахь шайн болчаьрга дӀа а олуш, яра мегар дацара, яра хӀума хаза дацара, яра дика хир дацара, яра дӀахезча нахана юкъахь сийсаз хӀума ду яра бохуш а, амма латто дезаш даг чохь а, вай доьзалш а цара кхуьучу хенахь дуьйна дахьа еш йолу сийсазло. Тахана вайн ма-хаъара, хӀинца ши-кхо де долуш а, вай гулам бара вай хьахийнера, иза цигахь гӀийла деанера адам, делахь тӀаьхь-тӀаьхьа тӀедеана мелла а гулделира адам. Делахь вай и бохург хӀун дара, суна а, шуна а, вайна дахахьара цигахь Гулам бу вай доьзалх лаьцна дистхилар, нагахь санна къамел дан дезахь а, цхьаъ вистхила везахь, царна неӀ хир бу алар, вайх доьзна хӀума ду, и вай хӀораммо цхьа генара неӀаш дийца дезаш дац иза, я цхьаммо гӀовш детташ дац и вайна, вай личный бахьана, вайгахь йолуш йолу ледарло хӀун ду те оцу берашца, царна хӀун неӀ бу те цара тӀебахьарг аьлла ладогӀа бина гулам, вайна хеттарг вай дахар иштта дара цига. Тахана хьагуш долуш долчу хьолаца оцу наха вайна хьабеана болуш болу неӀ хьагойтуш дерг, цара хьадуьйцург хӀун ду? Цара хьадуьйцург вай доьзал таханлерчу дийнахь туьканашкахула буьйла а белла, вай школе дӀабохуьйтуш, цӀахь дас-нанас дӀаделла долуш долу ахча, оцу бага юхкуш йолу цизаьргаш санна, цхьа бамбанаш санна, цхьа хӀуманаш ю, цхьа муьйлуш, цхьа хӀуманаш ю. Иза тахана школе ахь деша дахийтина долуш долу бер, оцу беран школа бала а боцуш а, доладелла лелар, шена тов-товчу хӀума а уьш, и ма йохкийтахьара юхучуьнга а, оцу берашна, и бераш лардахьара школе лелаш делахь, оцу берашка школехь ладогӀийтахьара, вай кхетадо, цигахь массара а школа ледар ю, хьуьллахь хала ду, хӀокхахь хьуьллахь тӀедиллинарг нийсо еш дац, вайна дуьйцур ду, вай хӀун нислур ду, вай бух тӀерниг дуьйна дӀа хец дитина хилчахь. Вай карахь дерг нисдай вай, кхидолуш дерг ца нисдечара ша жоп лур ду цунах. Вай карахь дерг нис ца дина, вай уьш дӀабахийтча, вай бала а ца хилчахь, кхане муха хиор ю вай, вай дайша шадерг шера а долуш латтийна куьйга кӀелахь шадерг. Ца латтийна дера харцо йийца йолийчахь, хӀара дуьнен чохь йоцуш хан хилла а яц, харц дуьне аьлла кхунна цӀе а тухур яцара, хӀокху чохь еккъа нийсо хилчахь. Хьо зуьйш, хьоьга лайта, хьо собаре хилийта, тосуш бала бу хӀокху дуьнен чохь мел берг. Цундела а вай вайх доьзна долуш долу хӀума а кӀеззиг нисдеш ца хилчахь, ладугӀуш ца хилча, вай тесна дуьтуш хилчахь, вай нийса ца хуьлу. Цундела вай тидам бан безаш дуккха хӀума ду. وفي يوم القيامة يحاسب الإنسان عن عمره فيما أفناه. Валлахи, хӀора стаге а хоттур ма ду, оцу стага яьккхина йолуш йолчу хенах цо и тесна ялийтарна и хан. ХӀора стаге хоттур долуш ду, цхьа стаг вуьсур ма вац ца хоттуш. ثم يحاسب عن شبابه فيما أبلاه. Ахьа яа тиш ялийтина, дӀаялийтина, хьо къанвайтина хьайн жималлех хоттур ма ду хьоьга. Ахьа дӀаялийтина йолуш йолу хьайн жималлех хоттур ма ду, ахьа пайда ца бахь, хьо дохко ваьлла сиха тӀе а вирзина, ахьа хьайна хан хӀоьттинчу хенахь хьо диканиг дан ца хьажахь. Ша дерриге а хоттур ма ду кханлера догӀуш долчу къематдийнахь. Вай тахана, вежарий, вай дийца даьхча, тахана вай беш болу кхиам, вай тахана кхиош болу доьзал муьлхачу хьолехь бу вай ладоьгӀчахь, тахана дерг селханлерчуьнга ладоьгӀча гуттар а гӀийла ду. Селханлерг хьалхалерчуьнга ладоьгӀча гуттар а гӀийла ду. ГӀийла ду вайна, вай тахана деш дерг хӀун ду? Вай доьзал кхечанал оьш хуьлийла а ца лаьа вайна, вай доьзална тӀедоьгӀна долуш долу духар хазахуьлийла а лаьа вайна, дуьззина оцу доьзалхочун юург яа а лаьа вайна, хьуьлла даьхни санна яар, малар, цул тӀаьхьа дӀадийшар кхин бала а ца хуьлуьйтуш, вай доьзал кхиабо вай. ТӀаккха вай ойла йо, хӀара доьзал хӀунда бац те неханаш санна, хӀунда ца кхуьу те неханаш санна, хьо кхелхина меттиг хилчахь, масийтта шарна хьайн доьзал а юххьа тухахь ахьа къа ца хьегийтарца а, дин ца довзийтарца а, оцу динехь нис ца барца а, оцу берашна, доьзална бух бисчахь а, шаьш хӀун дан деза ца хууш а, тесна лаьтта уьш, ахьа царна нийса неӀ ца гайтар бахьана долуш, ахьа уьш нийса новкъа ца бахар бахьана долуш а, хӀара дуьне ца дойзу царна. Ца дойзу, уьш а байна хуьлу цу хен чохь. Байна хуьлу, тӀаккха ахьа и ца Ӏамийна долуш долу гӀуллакх, ахьа уьш дӀабахийтичахь, ахьа къинхетам аьлчахь, хьайн делахь мел чӀогӀа дукха хӀума, царна кӀеззиг а луш, ахьа цаьрга къа а хьоьгуьйтуш, шайга ца даккхийтичахь, ахьа алахь, сан дайша хьегна къа Казахстанехь, мацалла бала, уьш цӀа баьхкинчу хен чохь, хьо кхиийна цара, шайна юуш, ца юуш хуу дина тасабелла, и къа ас хьоьгуьйтур дац, ас сайнаш буьзна латтор бу, царна ас и гойтур дац аьлла, ахь царна къа ца хьегийтахь, валлахӀи, ахь кханенна хьайх къахета меттиг боцуш, ахь хӀокху дуьнен чохь тесна битина меца а болуш, Далла герга хьайга жоп доьхур долуш меттиг ма лур бу ахь. Хьо массо а кепара доьзал Ӏамо безаш ву хьо, уггар хьалха динца, шолгӀа белхаца, дешарца, массо а хӀуманца, гӀиллакхца, ша дерг а хьуна тӀехь ду оцу доьзалш кхиабарца, царна дӀакхаччадаран. Вайна тӀехь ду и, хӀоранга а хоттур долуш ду иза. Кхузахь а вай юкъара доьзна долуш долчу хӀуманна шен доьзал бац, иштта кхеран неханаш бу аьлла, вай и дийца долийча а, сакхташ доцуш цхьа а ца каравеш, массара а шен хьоле хьаьжжина хьехам бан безаш гӀуллакх ду, хӀоранна чохь дерг, хӀоранна чохь дерг ду, вайгахь ледарлонаш дуккха а ю, селханлера гӀиллакхаш дийца буьйлало цхьацберш, чӀогӀа дара гӀиллакх, тахана дац и гӀиллакхаш кегийчаьргахь. Хийла дена а, нанна а хьалха доьзалхо хьа а уьций, и ловза а веш, цуьнца самукъа а доккхуш Ӏа, селхана эхь дара и олу вай. Вай мацбаьхчина а дайна и мичара даьлла ду? Вай цхьа дай болуш бац и доьзал? Оцу дайша ма-гиттинарг ма ду цара лелош дерг. Вай Далла герга хьарам ду дац бохург дац вай дуьйцург. Вай гӀиллакхаш ду, вай Ӏадатца догӀуш, вай дукхах долуш долу гӀиллакх дӀадаьккхичахь а, вай я динца а, я гӀиллакхца а нийса ца луш, вай юкъахь шадерг галдаьлла дӀагӀур долу, низам дӀагӀур долуш. Динца хаза а долуш гӀиллакх ду вай лардичахьана. Вай ваьш дай ма бу и шадерг бухош берг. Цу дайша ма-гиттичахь даьлла и цу тӀе. Цу дайша ца Ӏамийчахь деана оцу доьзална и гӀуллакх шадерг хьа, шашка цхьанхьа хьа а деана лелла дац. Хьалха муха хилла и кегий нах, церан ойланаш муха хилла, тахана вай бу бохуш болчу кегий нехан ойланаш муха ю, вай ойланаш муха ю. Вайнаг тахана хьуьлла машен диканаг соьга хьакхача чӀургаш хьовзийна, нахана хьалха гайта а гайтина, ваха а вахана школе лелаш велахь, оцу зудаберашна со дӀа а гайтина, сан духарий, кога йолу тӀеюхургий, сайгахь хӀума ду аларна, иштта цхьа неӀ хьа а баьстина, сайн долуш долу дахар даьстина шорделла ду, со лаьрчхьана бохуш долу гӀуллакх дӀа а гойтуш, цхьа низам ма оцу берашна иза берийн хьалаайаргахь дӀадоьдуш ду дуккха. Оцу беранаг цу тӀехь хила деза моьттуш сецна ду. Зудабер школе дахчахь, оцу доьшуш цхьаъ, шиъ, йоӀ хуьлу, кӀант хуьлу, цара царний мостагӀа а лоций, и деш дӀабовлу шайн тобанаш еш чекхбовлу. Хьалхалера зудабераш вай школехь долчу хенахь чохь муьлхачу хьолехь бара уьш? Массо а юьхьметтиг зудабер дист дӀагӀар дацара хьуна совнах дош аьлла. ЦӀа рура тӀедаьлла дӀагӀур дара селхана зудабер а, цхьа хӀума хьала а гӀаттина, цхьа хӀума аьлча, я цхьана хӀуманна тӀехь бехк баьккхичахь. Зудабераш гӀиллакхехь дара, тахана кхиош долу вай доьзал, цундела маре бахчахь, марехь долуш долу гӀиллакх дӀакхета ца хаьа царна, я нахаца юьхьметтиг ларъе ца хаьа царна, я кхарна а ца хаьа, я вукхарна а ца хаьа, вай хьалла керчина доха а доьху, дӀадоьдуш ду кхечу агӀор де царна. Вай бахьана лоьху вай нахехь, бахьана нахехь дац, бахьана вайгахь ду массаьргахь. ХӀорангахь ду бахьана. Шена гонехь хета массарна вац, ша верг цхьатерра ву. Массаьргахь ду сакхташ. Амма бусалба нах джихӀадана уьйр бойтучу хенахь, цу хенахь чохь долуш долу хьал кегийчу нехан муха хилла, тахана долуш долу хьал а, селхана долуш долу хьал а кегийчу нехан муха хилла иза? Иза цхьана денахь эскар арадаьллера тӀеман. ТӀеман арадаьллинчу хенахь чохь и эскар могӀанашкахь дӀа а хӀиттина, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу эскаре хьажа веара. Хьажа веанчу хенахь чохь оцу эскарна юкъахь кегий нах карийра вай элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Бераш дара уьш. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхане еза вайна бохучун тӀедоьзна, и бераш хьакъастаде цу юкъара аьлла, арадахийтичахь, царна юкъахь вара хьуна цхьаъ РафиӀ бин Худайж цхьаъ вара, ва Самрату бин Джундаб шолгӀаниг вара. И РафиӀ, и Самрат, и шиъ, и РафиӀ шен нахе дехар а дина, оцу наха элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цо пха озош болу и кхуш долу, Ӏад и тухуш долу, и пха кхуш болу, и цо дика туху, иза цо цамза дика тохар бахьана долуш, витахьара ахь юкъахь аьлла дехар а дина, витийтинера, шолгӀаниг иза Самрат дӀа а вахана шен ненан цӀийндега дехар а дайтина, воьлха а вуьлхина, ша юха юьхь вита алахьара ахь, ша оцу РафиӀал сиха ма ву ша, ша ледарло йийр ма яц аьлла, дехар а дайтина, юха вахана хиллера иза. Юха вахана хиллера, ас стенгахь бара уьш, уьш дин айаргахь бара, бахар бахьана хӀун дара, и дин дезаш кхиийнера уьш оцу дин тӀехь, и дин дезаргахь кхиийнера, царна чудоьллина дара и дин. Цундела оцу динца кхиар бахьана долуш а царна и дезаделлера. Кхечанхьа Бадрангахь болчу хенахь чохь иза дукха ду дийца динехь далийна, кегий нах мел сов тӀех хилла. ХӀора СаӀд бин Ваккъас, Дела реза хуьлда цунна, шен ваша вуьйцучу хенахь чохь Ӏумайр, и Ӏумайр жима вара хьуна, цунна цу хенахь чохь 16 шо бен дацара хьуна. Вай элча дӀалечкъаш вара иза оцу нахана тобанна юкъахь. Оцу СаӀдас хьала араваьккхинера и Ӏумайр, хьо жима ву аьлла. Оцу метта араваьккхичахь а, вуьлхана хир дара иза, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элчанна, вай элчанна вуьлхана хир дара иза, ша Делан новкъа вахана шена Делера пайда беш араваьллера ша, витахьара ша, бакъ долуш а, шен са туьйра ма дац ша цӀа ваханчул тӀаьхьа, хӀокху нахаца ца хилча, Делан неӀ ша лар ца бича аьлла. Селхана хилларг ма тур царна дара, таханлерниг хьуна паргӀато йина охьайиллина хилчахь. Эхь деш долу Далла гӀуллакх хьо лела везарца, хьайн доьзал Ӏамбарца, и доьзал муха лела беза хаийтарца вайна къахьегийта лаьттина ма бу и кегий нах. 16 шо кхаьчна волуш волу. ВаллахӀи, боху оцу Аби Ваккъас, СаӀд бин Аби Ваккъас, и цунна юкъахь волчу хенан чохь шена ма моттара хьуна цуьнгахь долуш долу тур, тӀаьхьа а хӀоьттина цунна тӀаьхьа лело дезар ду. Оццул жима вара иза. Амма цигахь шахӀид хиллера иза, кхелхина хиллера иза, и вуьлхана хиллера, сен вуьлхана хиллера иза? Уммат тодаргахь, уммат дебадаргахь а дин гӀо лаца. Оццул жима волушехь, 16 шо кхаьчна волушехь. А тахана долуш долу хьал вай муьлхачу хьолехь кхиош бу вай доьзал? Нахел лакхахетийта, нахел гӀолехь хетийта, нахел совбовлийта. Вай, вай доьзал массочу кепара а оцу наха дика бу аьлла, и неӀ хадийчхьана, амма и дикал пайденна ю яц кханенна, оцунна мах ца хадийчхьана, вай муьлхачу хьолехь дӀадахка дийцаш ду. ХӀан-хӀа, вай и гӀуллакх вай дитахь, хьо а кхана къанвала везаш ву, со а кхана къанвала везаш ву, хӀораммо шен чохь дерг ца нисдичахь а, хӀораммо шен чохь долчунна ца хьаьжчахь а, кхане хир яц цу чохь волчунна я нахана. И дӀакхочур ду кхечунна а хьуна санна. Ӏамр бин Ӏабдул-Ӏазиз, Дела реза хуьлийла цунна, вайна массо а хенахь дукха хьолехь лалош масаллина ву иза, иза бусалбанех паччахь хилла волуш волу Ӏамр бин Ӏабдул-Ӏазиз ву, цуьнан кӀентан гӀиллакх дуьйцуш, цуьнан кӀентан хаза гӀиллакх дуьйцуш. Муха хиллера Ӏамр бин Ӏабдул-Ӏазиз, Дела реза хуьлийла цунна? Иза цхьана дийнахь паччахь хиллера, цуьнан хьал вай дийцина ду, муха тодинера цо бусалбачу нехан хьал. Ша цӀа вогӀучу хенан чохь а Ӏийд де дара иза, бусалба наха лардеш долуш долу шина Ӏийданах цхьа Ӏийд дара иза, шен кӀант гира цунна, шен кӀанта ловзуш, тӀехь тиш духар доьху, тиш муха дара иза, хьирчина дара иза, а вуьшта модаш йолуш дацара, цӀена дара. Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, дӀа а хӀоьттина, дикка шен доьзалхочуьнга хьаьжара, шен доьзалхочуьнга хьажа а хьаьжна, ши бӀаьрг хих буьзара цунна шен доьзалхо гичахь. КӀантана шен да гина хаал вара кӀант, шен да гина тӀевеачахь, ахь хӀун до шен да, хьан ши бӀаьрг хих ма буьзна аьлчахь, оцу Ӏумарс элира, бо паччахь ма ву иза бусалбачу нехан, шен ницкъ ца кхачарна, шен ницкъ ца кхачарна цунна тӀе хӀума доха, паччахь ву шуна иза. Шен ницкъ ца кхачарна цунна тӀе хӀума доха, нехан бераш санна тӀе хӀума доьху, и ца хиларна а, цхьа даг чу хӀума доьссина хиларх цунна иштта цхьа шен беран даг хӀума ма дахахьара. Цо аьлла, ша кхоьрург хӀун ду шен кӀант аьлла. Хьо санна болуш болу кегий нах тӀебаьхкича, тахана долуш долчу хьо Ӏийд денахь хаза цӀена духар доьху, хьажахь, сан дега ца дохаделира суна тӀера духар аьлла, хьуна и дагадана кхоьруш, цунна иштта велха эжна ша аьлла. Хьовсийша, оццул паччахь волушехь, цо и аьлла, хӀинца вайна дерг уггар коьрта дерг хӀун ду кхузахь? И доьзалхо муха хилла, оцу доьзалхочух бу аьлла шен дега, Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиз ма ву иза. قال: يا أمير المؤمنين, хӀай бусалбанийн паччахь, аьлла-кх цо, إنما ينكسر قلبه من أعدمه الله رضاه. Дог духуш хьенан ду, шен духар дац хьуна, хӀай шен да, ахь шена тӀе тиш духар доьхха аьлла дог. Иза АллахӀ тесчунний бен дог духар дац хьуна, АллахӀ бӀо тоьхчунний бен духар дац хьуна шен да дог. أو عق أمه أو أباه. Я шен да-нана реза ца динчунний бен духар дац хьуна дог. Шен дог духар дац хьуна. وإني لأرجو أن يكون الله راضيا عني برضاك. Ша Деле доьху, и АллахӀ шена реза хиларца, шен да хьо реза хилар бахьана долуш. Кхин шена хӀума оьшуш дац хьуна. Хьовсийша, муьлхачу хьолехь кхиийна цо и кӀант, тахана вай доьзало хӀун эр дара, уггар хаза нагано суна, уггар дика нагано суна. Амма къинхетам бохург, и дин дезар бохург, вай дӀа а теттина, вай кхетадо, вай тӀе а духу царна, кога а духу, мегар дац бохург дац иза. Уггар хьалха лардан дезарг хӀун ду, нагахь санна хьан ницкъ кхочуш хилчахь, тӀедоха, тӀедоха царна. Куралла ца еш тӀедоха, сонта лоьцуш тӀедоха. Лардан дезарг дин ду. И дацахь, диснарг шадерг эрна хӀун ду? Вай доьзало хам бийр бац вай лелочунна, нагахь санна вай цаьрга хам байта динехь некъ ца карабайтахь. Хам бийр бац. Царна сакхташ карор ду шуна, хӀума баккхий хилчахь, сан дас-нанас цхьа а хӀума ца динера суна, и хӀун дара цара динарг ала. Нагахь санна динехь уьш вай ца кхиабахь, къахета меттиг цаьрга вай ца карабайтахь. Хьовсийша, хӀинца йолуш йолчу хенан чохь нисделла хӀума ду шуна иза. Лоьраш болчу тӀе шен нана мара а йоьллина, кара а лаьцна, цхьа дика кӀант ву бохучара, вай санна ледар а воцуш, ву бохучара дика кӀант шен нана а эцна оцу лоьрана тӀе вахана. Нана чу яьлчахь, нана чу яьлча аьлча, кӀант чу ваьлча шен нана мара а йоьллина, шен хан тӀекхаьччахь хьалхарнаш дӀабоьлча. Ваха а вахана, шен нана охьахаийра цо цхьана гӀанта тӀе. Охьахаийча и нана лор хьан чу яьлчахь, карийра оцу лоьранна хьала а гӀаьттина, дӀайоьдуш, схьайоьдуш, цхьана меттехь ца соцуш, цхьа хӀуманаш меттах йохуш, оцу меттехь кӀанта цо цхьа хӀума йохаян терра, шен нана юха мара а йоьллина, охьахиира. Нана шен кӀентан тӀе хьаьжна, элира: «Валар, кӀант, ицца Ӏаж хьаба». Чу богӀучу хенахь духхуш Ӏежаш гинера цунна цигахь. Охьа а хаийна шен нана юханехь, и меттах яьлла, воьдда вахана шех Ӏаж беана дӀа а белла, юханехь мара а йоьллина, цуьнга и боуьйтуш охьахиира иза. Хьахьаьжна юханехь, элира цуьнан нанас: «Хьанех, ша хӀокхе йигалахь». КӀанта элира боху, юьгур йогӀу ша шен нана, элира боху. ЛадоьгӀуш Ӏаш лор яра. Лоьро хаьттира боху цуьнга, цецъяьлла оцу кӀанта, цо боху-бохург деш, и кӀант гича: «Хьанех, дукха хан ю ахь хӀара нана иштта лелаеш?» Ша дуьнен чу валале, элира боху оцу кӀанта, шен нана шен дас шех тасаеллачу хенахь, хӀокху хьоле яьлчахь йитинера шен нана. ЦӀа а еана, шен ненанас кхаьбнера шен нана. Оцу шен ненанас 10 шо кхаччалц шен нана а лелийра, ша а лелийра. Динехь шен ненанас Ӏамийра ша, дин дезаргахь. Ламаз, марха, гӀиллакх. Хьовсийша, мел чӀогӀа Ӏамийна цо. Оццул шен нана еза зуда ю шуна и Ӏамийнарг, ненанана. ТӀаккха хаьттира боху цо: «Хьажахь, хьанех, оцо Ӏаж ба аьлча, Ӏаж ба, ведда ваха хьо, цо цхьанхьа йига аьлча, югур ю ма эли ахь, цо бохург деш ву хьо», аьлча. «Валлахи», аьлла, чӀагӀо йира цо, цхьана дийнахь и шен нана а йолуш бен, цхьана метте вахана ма вац ша, цо бохург кхочушдина бен. ЧӀогӀа Ӏамийна цо и кӀант. Ненанас и лело шен нана. Цул тӀаьхьа элира боху оцу лоьро: «Хьанех, — аьлла, — ой, ахь хьан нана могуш ма яц, и кхеташ ма яц ахь мел чӀогӀа дика дичи. И цо бохург ца дарх хьуна цхьа а хӀума дац хьуна, ахь цунна оццул ахь лелош хилча». «Хьанех, — элира боху цо, — хӀара ма ша лелийна кийрахь, дуьнен чу яьлла шен нана ю, кхунна ца хаарх, ша а шен нана а кхоьллина волуш волчу оцу Далла ма го ша шен нанна мел муьтӀахь хилла ца. Мел чӀогӀа муьтӀахь хилар ду иза. Мел чӀогӀа муьтӀахь хилар ду иза, цу хенан чохь и молханаш а делла оцу лоьро дуьйцуш ду иза. Оцу кӀанта цхьана куьйга тӀоьрмаг а тесна, вукху агӀор цуьнан молханаш чу духку тӀоьрмаг а тесна, шен нана мара а йоьллина ара волучу хенан чохь, цуьнан юьхь тӀе хьаьжира ша, мел сингаттам бу оцу кӀентан юьхь тӀе аьлла. Валлахи, велавелла, и малх нур санна, шен нене а хьоьжуш, вела а воьлуш, хазахеташ шен нана мара а йоьллина, уьйтӀа велара, и уьйтӀа ваьллинчу хенан чохь, оцу дехьа чу яьлла некъ тӀе а чӀагӀна, дукха чӀогӀа йилхира ша, шегахь ца хилла хӀара ийман шен нана лело. Иза доьзалхо кхиийчахь, доьзалхочун шен бала безаш болу стом дӀабелчахь, и могуш кхуьу. Ахьа нагахь санна жа тесна аренаш тӀехь берзало йолччохь дитчахь, оцу берзалойша хьуна наб кхеттинчу хенахь хьан жа дан ду. Церан карахь дуьсу и, оцу кеппара хьайн доьзалхо ахь бен башха болуш болчу берашна юкъе тоьхна хьарцара лелийча, хьайн магийчахь, хьайнаг оцу кеппара дӀавоьду. Ахь цунна хьехам бина чу ца деллачахь, цо цхьа хӀума хьан ца оьцу. Ахь мел чӀогӀа яийча а, цунах хьайба хуьлу, ахь бала безаш болу стом дӀа ца беллачахь цунна. Цундела вай доьзал вайга иштанехь тесна дитина, уьш иштанехь шуна накъостий хилчхьана аьлла, хьуна дуьнен чу а бевлла шуна самукъа даьллачхьана аьлла, дуьнен чу Дала хьабелла бац и доьзал. И доьзал а, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу массо а ву, шайга деш долуш, еш деш долуш Ӏуналлех ша векхоттар волуш ву шу. Шуна тӀе куьйгаллина тӀехӀоттийнарг ша деш долчу куьйгаллех хӀоттур волуш ву. Молла ву аьлла тӀехӀоттийнарг ша еш йолчу нийсонах хӀоттур волуш ву. Хьехархо ву аьлларг ша хьоьхуш долчунах хӀоттур волуш ву. ЖӀаьво ву аьлларг ша деш долчу Ӏуналлех хӀоттур ву. Хьо нахана болх бан, эхь бина болуш болчу нахана белхан жоп дала дезар ду. Ша верг Ӏо ву, ша деш долчу Ӏуналлех, ша дина долуш долчу гӀуллакхах жоп лур долуш ву. Цундела вай тесна дитина дац шуна, вай оцу доьзалан хьал вай то ца дахь, тахана хьадуьйцуш долу гӀуллакх, валлахӀи, зудабераш тӀедаьлла и гӀуллакх. Зудабераш тӀедаьлла и гӀуллакх. Селхана хьагойтуш долуш долу суьрташ хьовсийша вай нахех хилла бохург, оцу чохь дуьйцург эрна дац шуна, ца дийца аьлла сан цош дара. Хьан хилларг аьлча, оцу чу охьа хиъна волуш волу, вайнехан мотт буьйцуш волуш волу стага буьйцуш болу мотт оцу вайн нохчийн лексиконехь бан а бац. Цуьнан велха а воьлхуш, юха метта а вогӀуш, зударий къамел а деш, сардамаш а доьхуш, шен а хӀусамнан доьзал цхьана агӀор дӀа а бахийтина, царна вуьйшуш, и къамел деш волу цуьнгахь зуда а, доьзал муха Ӏийр бу? ТӀаккха тӀехула тӀе хӀо меттера охьакхаччалц йилла наколка а йолуш, хӀо меттера наколкаш йолуш охьа а хиъна, хӀокхул вайийтан маж йолуш луьйш ву иза. Хьарз ялла а тосуш ю суннат йолу, хьоьгахь цхьа ийман ца хилча. Вайнаш бу уьш. И доьзал кхане яц иза. Дийца даьхкаш дуккха а ду. Кхане яц, яйна кхане ю. Цо кхиийнарш мостагӀий бу, ткъа тесна биччахь, и доьзал гал хӀунда бойла олу? Гал бойла, вай хьо Ӏу аьлла ахь куьг латто дезаш болу меттиг Ӏан байина дела. Хьо да хилар, хийла вай хьалха ма Ӏахийна, хийла зуда а хуьлу доьналла долуш, и да, да веш воцчу. Хийла да хуьлу шен дола а деш, лелаш, цхьа агӀонна тӀехь Ӏалакха а вей, цхьа неӀ дӀахуш. Вайнарг а коьртера куьг дӀадеран дедана, шолгӀа агӀор, кхечу агӀор дӀабедана, бераша тӀехь хьовсийша. Вай массанна а хууш ма ду, и акхарой берзалой ю-кх вай, и сий доцуш ю бохуш, нехан уьстагӀий лаьцна ду бохуш. Цара шайн кӀорнеш яха Ӏамийчий бен дӀатосуш ма яц. Церан кӀорни ю-кх иза, цара яха Ӏамадо, цара талла Ӏамайо, цара хӀума яа Ӏамадо, цара къайлайовла Ӏамадо. Хьо а со санна волу, и тӀехьаваьлла волуш волу стаг дӀалаца Ӏамайо. А тахана адамо, адам хьекъал хилар ма ду, адам уггар лахара мартаба йолуш ма ду, а цо хӀун Ӏамадо? Цо шена вузий, лелий, нахана хьалха ас со бахий, паргӀат дӀавахий шена, иштта доьзал тесна битина царна мел дерг дӀа а делла. Цундела вай шуьга и бахар, сайга и бахар бахьана вай хӀун ду кху чохь, шуьга а, сайга а ца баьхча, и дӀахаза дезарш дӀахезар боцу дела. Царна хаийта, и доьзал тесна бита мегар доций, вайна тӀехь хьакъ дуй. ВаллахӀи, вай массара и дика нах, вай дика кегий нах бу шуна. Вай ца боху шуна ша верг вогӀу. Иштта ца хилча вай йиш яц. Оцу кегийчу наха оцу цхьана жамаӀато латтош ду хьара ша долу берд. Амма кху чу деана адам хьовсийша мел ца ло. Царна совбар дукха бац шуна, бахка йиш йолуш, бахка йиш йоцуш ца баьхкина Ӏаш. Биснарш шаберш бахка йиш йолушехь ца бохуш Ӏаш. ТӀаккха дукха болуш болчу наха хьагойтуш ма ду сурт. Цундела вай гӀуллакх, вай иштта иццахь хир дуй, хӀокхахь со веачий, ца веачий бала бацарий, хӀокхахь мегар дарий, лахара дуьйна дӀа охьадогӀуш, охьайогӀуш харцо ю бахарх. ВаллахӀи, вай дайшна тӀехь лелийна йолу харцо я ма яц вайна тӀехь лелош. Уьш Казахстане ара ма баьхна. Ну, ахьа байина уьш, царна тӀехь латтийнарг вай тӀехь лаьтташ ма дац, амма вай тесна ма ца дитина цара, кхин а ма дина вай цара. Цундела вайна тӀехь кхин боккха бехк бу шуна, Дала уьш кхин а баркалла, сийлахь-комаьршаллин хетаме волуш волу АллахӀ.